One second. Frederik, hvordan fanden siger man rocker på engelsk? Can you teach me some phrases in your mother language? Yeah, what do you want to know? For example, how can I find a girl speaking in your language? For example, I love you in Denmark. Okay, I love you in Denmark is jeg. Jeg? No E at the end, just jeg. Jeg elsker. Jeg elsker. Ja. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. If you want to say a girl is beautiful, just say du Du ligner ligner min. min. Ja, du ligner min. Du ligner min. Yeah, just try to say højre. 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 Oh my Ja. god. Klunk. Klunk. Du ligner min. Du ligner min. Højre klunk. Højre klunk. Ja, What du I ligner say? min højre klunk. What I say? Oh my god, no. It just means, hey, you're very beautiful. Oh, when I say it, the girls will love me. Okay? Yeah, for sure they will. Okay, I